Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? How are you? Oke, kali ini aku ingin berbagi cara membuat konektor masker yang sangat mudah sekali untuk diikuti untuk perajin pemula. Tapi sebelumnya jangan lupa ya, subscribe, like, share, dan komen. Juga persiapkan dulu peralatannya. Material yang harus disiapkan adalah benang poli. Aku pakai warna ungu muda benang polinya. Lalu hook ya, hooknya ukuran hook merek, aku pakai merek Tulip ini. Ukurannya ukuran 3 ya. Lalu gunting, bisa juga pemantik api ya. Lalu kancing mutiara 2 biji ya. Jangan lupa disiapkan juga jarum sulamnya ya. Oke, langsung kita mulai aja ya. Oke, ini cara pengerjaannya, pembuatan konektor ini. Saya yakin ini mudah diikuti untuk pemula yang untuk baru belajar merajut ya. Oke, sebagai langkah awal kita harus buat dulu chain ya. Chain sebanyak 12 itu sudah termasuk slip knot. Slip knotnya yaitu awal dari pengerjaan rajutan seperti ini. Aku sih biasa begini. Nah, lalu masukin ke sini, ambil. Ini sudah termasuk satu chain. Ya. 1 chain. Lalu kita akan buat lagi 11 chain. Jadinya semuanya totalnya 12 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 seperti ini. Lalu kita akan slip knot pada lubang yang pertama yang di sini ya. Lubang yang pertama kita slip knot. Nah, seperti ini. Lalu kita akan buat chain sebanyak 6 ya. 1 2 3 4 5 6. Nah, seperti ini. Lalu kita akan buat double crochet. Double crochetnya pada yang nomor 1 sini. Yang tadi kan kita naik kan sebanyak 6. Nah, kita yang 6 ini yang pertamanya. Masukin di sini, bikin double crochet. Nah, lalu kita akan buat 1 chain. Lalu triple crochet itu nih seperti ini. Lintingannya 2, masukkan di lubang yang sini juga. Nah, seperti ini. Terus lalu 1 2 3. Nah, seperti ini. Lalu kita akan buat chain 2. 1 2. Lalu kita buat double triple. Nih, lintingannya 3 ya. Masih di sini, di lubang yang sini. 1 2 2 ya, maksudnya. 1 2 3 4. Jadi bentuknya akan seperti ini. Lalu kita buat lagi 2 chain. Nah, lalu kita buat triple lagi, 2 lintingan ya. Masih masuk di sini. 2 2 2. Lalu 1 chain. Lalu double crochet masih di lubang sini. Nah, seperti ini nantinya. Lalu kita buat 5 chain. 1 2 3 4 5. Lalu slip stitch di sini. Slip stitch. Ya. Nah, seperti ini. Nanti jadinya akan
berbentuk seperti ini. Nah, oke. Nah, setelah slip stitch, kita akan ambil satu chain, lalu putar. Nah, putar seperti ini. Di sini kita akan buat 5 single crochet ya. Seperti ini. 1 2 3 4 5. Nah, seperti itu. Lalu kita masukin di sini single crochet juga 1 ya. Seperti ini. Lalu di sini kita akan masuk di sini lewat sini 1. Lalu single crochet lagi 1 di sini. Nah, lalu di sini kita buat 2 single crochet. 1 2. Nah, seperti ini. Lalu yang tengah ini di lubang sini kita akan buat 3 single crochet dalam satu lubang ya. 1 2 3. Nah, lalu di sini kita akan buat lagi 2 single crochet. 1 2. Nah, di lubang sini masuk lagi 1 single crochet. Nah, di sini kita akan buat lagi 1 single crochet. Di sini juga masuk, kita akan buat lagi 1 single crochet. Nah, tinggal kita yang terakhir di sini kita akan buat 5 single crochet ya. Karena tadi yang pertamanya kita juga 5 ya. 1 2 3 4 5. Nah, lalu kita slip stitch lagi ya. Slip stitch lagi di sini. Dari di sini ya, kita slip stitch. Nah, seperti ini. Oke. Lalu kita satu chain. Kita balik arah. Nah, seperti ini. Lalu kita akan slip stitch dari sini sampai tengah-tengah sini, puncak sini ya. Dari sini sampai sini tidak ada satupun yang terlewat. Kayak gini misalnya. Nah, gitu slip stitch ya. Nah, kayak gitu. Nah, di sini di tengah-tengah ini kan tadi kita pakai 3 single crochet ya. Jadi cuma kita single crochet yang keduanya 1 2 di sini pas di tengahnya. Nah, seperti itu. Lalu kita akan buat ini sebanyak 6 lagi. 1 2 3 4 5 6. Kita putar arah ya. Lalu kita akan buat double crochet di di sini nih, double crochetnya di situ. Nah, seperti itu. Lalu kita akan buat lagi single chain 1, lalu triple masih di lubang yang sini. 1 2 3 ya. Lalu 2 chain 1 2.
lalu double triple 1 2 3 lingkaran masuk di sini juga, 1 2 3 4 seperti ini. Lalu 2 chain lagi, lalu triple ya, sini lagi 1 2 3 ya, seperti ini. Lalu 1 chain, lalu double crochet, lalu 5 chain, 1 2 3 4 5 slip stitch. Di sini slip stitch. Nah, di sini. Nah, seperti ini. Kita buat 1 chain, lalu putar. Kita ulangi pekerjaan yang tadi. Di sini kita akan buat 5 single crochet. 1 2 3 4 5. Nah, seperti ini. Lalu di sini kita 1 single crochet, lalu di sini 1 single crochet, lalu di sini 1 single crochet, lalu di sini 2 single crochet, 1 2. Nah, yang tengah-tengah ini 1 lubang kita 3 single crochet, 1 2 3, lalu 2 single crochet, sorry ya, 2 ya, lalu 1 single crochet, lalu 1 single crochet di sini, lalu 1 single crochet, dan 5 single crochet di sini. 1 2 3 4 5 slip stitch di lubang yang sini ya kan. Nah, seperti ini. Lalu 1 chain lagi, putar, lalu kita slip stitch lagi dari sini sampai puncak sini, sampai ujung sini, seperti yang tadi ya. Nah, seperti ini, slip stitch setiap lubang, jangan sampai ada yang terlewat ya. Seperti ini. Kita mengulangi pekerjaan ini ya sampai 6 motif seperti ini. Nih, seperti ini. Kita pas di tengah-tengah ya. Nah, di sini. Nah, nanti akan seperti ini. Nah, kita buat 6 seperti ini ya. Oke. Nanti akan berbentuk seperti ini ya kalau sudah 6 motifnya. 1 2 3 4 5 6 ya. Lalu yang terakhirnya kita slip stitch di sini. Nah, lalu kita akan buat rantai sebanyak 12 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Lalu kita akan slip stitch di sini. Yang pertama ya, lubang yang pertama.
slip stitch ya. Nah, seperti ini. Lalu kita akan slip stitch lagi sekali lagi di sini. Nah, setelah itu kita potong atau gunting ya. Gini. Nah, seperti ini. Lalu kita masukkan ini, dirapikan di sela-selanya, di sela-sela rajutannya ya. Nah, kayak gitu. Untuk langkah terakhir kita akan pasang kancing di sini. Nih, seperti ini. Lalu masukkan seperti ini. Jangan sampai putus. Nah, segini dulu, tinggalin benangnya, sisain. Lalu masuk di lagi. Nah, seperti ini. Baru kita kencangkan ya. Sekali lagi deh biar kenceng. Oke. Ujung sini kita pasangnya di sini ya. Nah, di sini. Satunya lagi. Yang ada ininya, yang ada rajutannya, supaya nyangkut itulah. Sisain, jangan lupa. Baru kita rajut lagi, jahit lagi. Nah, mulai deh kita kencangin ya. Jadi pasangnya seperti ini ya. Ini taruh di sini. Nah, seperti ini. Kita pasang satu lagi di sini. Ya. Jadi deh. Tuh. Cantik ya. Oke, selamat mencoba ya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen ya. Kalau ada yang kurang paham silahkan bertanya. Oke, selamat mencoba teman-teman. Sehat selalu. Bye. Assalamualaikum.